Good evening, sir. Welcome to my clinic. My name na Doctor Ogechi Eze. Yes, na me you been talk to on phone. Yes, on the telephone consultation. I be the only doctor wey dey here. You dey vex say na woman doctor you come see. No be me do am now. You wan go? Nothing I fit do o. You say na you dey get prostate problem. You dey cry for pain here now. I go talk say make you calm down. I be the only doctor wey dey here. No vex say na woman doctor. I be complete doctor and I go handle your situation well. Okay? So today we go talk about your prostate. You know wetin prostate be? Okay. You don urinate? You wan go urinate? Okay, go urinate. Make I bring something on the internet wey I go use show you wetin him be. I wan make you understand everything today. Okay? Right. So I go tell you, okay, you don come back. Come sit down now. Come sit down. You wan make your wife dey inside? Call her now. Make I call am. Madam Okonkwo. Madam, make you sit down beside your husband. He say he no want make you think say the woman doctor dey do something. Me, I don marry, I no get time. Okay, welcome. So I go tell you wetin prostate be. You don feel better now as you don urinate. Okay. Wetin be enlarged big prostate? Wetin dey cause am? The kind symptoms wey you go dey get, and then the examination I go do for clinic, the tests wey we go do, and the treatments. Okay, calm down. We go talk am. Okay. So when this thing begin? Okay, so you say for the last 3 months, when you go urinate, e go do you like say you no dey urinate everything. Like you open the tap, the small urine go come out, you go dey go again. Okay. E dey give you pain when you dey urinate, abi? Okay. When you dey urinate, e dey do you like say you dey urinate, the urine no dey go far like before when you be boyoyo. E dey fall for your body, okay? You dey see blood for your urine, okay? If you wan go urinate, e go do you like say if you no urinate am now now, you go piss for your body. Sorry o, sorry, sorry. Okay. So e be like say you get enlarged prostate. So make I tell you wetin prostate be. Prostate na organ wey we dey see for inside man body. Na man dey get prostate, woman no dey get prostate. Okay? So I go show you picture. I tell you say the good thing about abroad be say we get computer. I go fit explain everything to you in a way, because e get some people wey dey use only computer to a picture to understand. So make I state. Okay, madam, you say every night he dey wake you up, you no dey sleep well. Sorry o, sorry madam, don't worry, we go handle am so that you go dey sleep well. You say you no dey do, you no dey, when you want his konki no dey stand again. Chai, don't worry, we go help una. Okay, so make I explain to you wetin prostate be. I don tell you say prostate na organ wey dey inside body of man. I dey find good picture. Ehen. Oh. Okay. Okay. Now, make I show you. Make una come close, come see am. So if you see this picture now, see this picture wey dey here. You dey see am? E be like man wey dey use knife dey cut am like this. You come dey look. You dey see am? You dey see am? Okay. Now, this, make I use my pen so my hand no go cover am. This thing here na the bladder. Na for here wey the urine you dey form for your body, na for here e dey stay, e dey like tank. Under the bladder, na this thing here dey give you problem. This na the prostate. Na the prostate. E dey under the bladder. Na from here you for dey urinate. E go pass through the prostate, e go come enter the blocos, the penis. Na here you suppose urinate out. If this organ here, this prostate, come increase in size, you understand now? E go come dey tight the tube wey you for dey urinate. That tube, we dey call am urethra. You see am? Na him be the prostate. Na him be the prostate. So you don understand am now. I tell you say I go explain am, you go understand well well. So when the prostate big like this, imagine say this one na the bladder, this one na the tube. E dey pass through the prostate, the prostate come big, come squeeze am. You no go dey piss well again. Na why you dey get those symptoms. So wetin dey cause prostate to big? E get many things. Number one, as you dey age as man, as you dey age, your prostate go dey big in size. Number two, if to say you don dey get infection, urine infection, prostate infection, and you no dey treat them well, those infections go stay there, dey cause the prostate to dey big in size. Number three, if to say for your family, person don get big prostate, maybe your father, your father's brother, your grandfather, your brothers, if to say you get family history, then e get chance say you go get am. Then the other thing people talk say, if you dey drive lorry, all these people wey dey drive gongoro, or those wey dey drive night bus, or you dey sit down for too long, people, some studies say e dey cause the prostate to big because the blood flow to that side no dey too good, so the prostate go come dey swell, dey swell, dey big. And then some other people talk say because of race. So na our men, black men, African men, Caribbean men, na them wey dey come get big prostate pass every other race. Okay, so I don talk am, tell you wetin dey cause the prostate enlargement. You don tell me the symptoms you get. I go come ask you some questions. Those questions I wan ask you go be like say na JAMB by JAMB question, but na wetin we dey call IPSS, International Prostate Symptom Score. Na with those questions I go come find out how serious your matter dey. So I go ask you, you go tell me. So I wan know, in the last month wey don go, this month of May, shebi we dey June now. You go tell me the answer to seven questions. Number one, how many times you don go piss? E be like say you never empty your bladder well well, like say urine still dey inside. Na question number one. Number two, how many times wey e go be you wan go urinate, before you go urinate maybe once or two times in a day? Sometimes now you dey go 10 times. Some people even 20 times. Okay. Number three, when you go urinate, before you go stand down urinate, shoo, everything go come out. This one you go urinate, you go do shum, you go stop, shum, you go stop, you go start, you go stop. Na that one we dey call intermittency, intermittent. Number four, when you wan go urinate, e go do you like if you no urinate now, you go scatter urine everywhere. The thing go dey push you make you go urinate. That one na urgency. You need go now now. Number five, I know say when you be boyo, if you urinate, you fit stand up for Port Harcourt here, the urine go reach Aba. But now you stand up for Mbiama, the urine dey fall for your leg, that kind thing, abi? Na that one we dey call weak stream. And question number five be that. Number six, when you dey urinate, e dey do you like say you wan born pikin. You dey push, nothing dey come out. Na number six be that. Number seven, na that one wey dey disturb madam. Madam, I don talk am. You don dey understand, abi? Say you go urinate for night, you fit wake up up to 30 times. E get some people, they go dey wake up, they no go fit sleep. The next day, they go come tire. So I don ask you seven questions. We dey call them International Prostate Symptom Score. So I don tell you wetin be prostate. I don tell you wetin dey cause prostate to enlarge. I don tell you the symptoms, and then the prostate symptom score. So from your answer now, I don see say e be like say your own na moderate, because we get mild, we get moderate, we get severe, wey their own dey very severe, because you dey get, your own na almost every day wey you dey get pain as you pass urine. You don dey get small blood for your urine. When you go urinate, e be like say you never urinate everything out, and also you don talk say you dey get weak stream. So you urinate, before you go enter toilet now, you go fall, now you dey fall for ground. So I wan examine you. I don ask you questions. I wan examine you. So, madam, I don take permission from your husband. I suppose take permission from am. He go give me consent, say make I go ahead. Oga, is it fine? Okay. Now, I wan tell you say anything wey we discuss here, as a doctor, na my right to keep your information to myself, personal, na only us. I no go tell am anybody. Privacy, you go go behind this curtain. Madam, if you wan enter, you fit enter as well. Then, if you wan chaperone, we say for every intimate examination. No, intimate, no be say, intimate be say you go comot your cloth. Okay, madam, you wan enter. Madam fit be chaperone. So intimate examination be any examination wey you go comot cloth. If you want a chaperone, that is person wey go stay, monitor wetin I dey do. You fit tell me, I fit bring a nurse or a certified chaperone, she go stay inside. So wetin I go do now, I go feel your tummy, because for some people wey don get this prostate problem for long, their bladder go don dey big, come dey hard. When you touch am, you fit feel am for the stomach. I go also do a very, very important examination. We dey call am rectal examination. No vex. The examination be say I go put my hand for inside your nyash. You don see as I explain you where prostate dey. Now, I don wear glove. Na gel be this. This gel, I go put am for my finger. The reason be say make my finger no come too cause friction, cause pain. I go put am small small inside. If e pain you too much, tell me, I go stop, okay? Put am inside. You go lie down. You go lie down first on your left side. You go come bend your knee like pikin wey dey inside womb. I go open your nyash, put my hand inside. I wan touch that prostate. As I show you, you see the prostate, e dey small. Some people say e dey like tomato. Some other people say e dey like udara, agbalumo. E suppose dey smooth. E suppose come get something in the middle wey dey like small gutter. If that gutter no dey there, e mean say the prostate don too big. The other thing, e no suppose pain you when I touch it. If I touch your prostate, e dey pain you, e be like say you don get infection. Number three, e no suppose dey hard, e no suppose dey rough. If the prostate dey big, e dey hard, e dey rough, e be like say that one na cancer. Okay? Now, if you wan go behind curtain, go, make I come wear my glove, come examine you, okay? Sorry, sir. Sorry, sir. Okay. Well done, sir. Well done. I don finish. Madam, thank you. You see now, na the reason why I do am. So I don feel am. The prostate, e dey big. E dey big small. E dey big small, and then that middle gutter no dey there. But e no get those hard, hard things wey dey there. E dey smooth as well. So I go do some tests for you, okay? E get one very important test, we dey call am prostate antigen. This test na test wey go tell me how big your prostate dey. Now, as I don do your rectal exam, I don touch your prostate, you no go do this test until 7 days, because as I don touch your prostate, e go cause the antigen to go up. So we no go do am, we go do am next week from today. Also, I go do kidney test. You know why? You watch that my video wey I do on kidney infection. Now, na for the kidney the body dey produce urine. E go come pass through some tubes, enter bladder. From the bladder, you go urinate am from the penis. Now, see as the prostate don block the bladder, all the urine don stay there. Where the urine go go? E go dey go back up to the kidney, and e don dey cause small small damage. So I suppose test your kidney to be sure say you no get any kidney disease from the obstruction. We dey call am obstructive kidney disease. Then I go check your blood pressure as well, because if you remember that video wey I do for blood pressure, I talk say na for the kidney the body dey control blood pressure. So if problem begin happen for the kidney, e be like say you go begin get raised blood pressure. I go also check cholesterol, because sometimes when cholesterol high, e go come dey block the blood vessels wey dey enter the prostate. So as I don test, examine your prostate, I go do blood test. I go start you on some tablets, okay? E get tablets wey I go give you. This one, wetin e dey do? E go cause the prostate make e become dey shrink, e get smaller. You go come dey piss, madam, you go sleep again. You go sleep. Then e get another one wey we go also try. That one, e go help the bladder, the mouth of the bladder, e go dey open, make e dey urinate. If this one no work, We go call you if you want make we put catheter. At least you don dey piss. No be say you no dey piss at all, because e get some people, if they never piss for like one full day, you go get put catheter inside. Na small small, like straw tube we go put inside the bladder. Madam na nurse na. Madam, you suppose dey explain, or you no dey listen to you. Na so dem be na. My parents, when I tell them something, me too, they no dey listen. So we go put catheter. Then, if after 3 months, we go test your prostate antigen again. If the prostate antigen still dey increase and your symptoms don dey get worse, then I go refer you, make you go see urologist, na the specialist doctor. Now, there are things I want make you dey look. These are wetin we dey call red flags. You dey follow? Okay. Anything wey you wan ask, ask me o, ask me. Now, the red flags, these are red flags wey we dey call bad bad symptoms wey e be say you get am, e fit be say na cancer. If you come dey see blood for your urine, if you come dey get pain, especially pain at your back wey no dey settle down after you don take paracetamol, maybe 3 days, 1 week, e no settle down. If you come dey get bone pain, bone pain, we dey worry because e be like say na cancer wey don enter the bone, come dey chopulate the bone. If you also begin dey lose weight or you dey sweat for night, biko, come back and see me, or you see another doctor. E dey very, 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 very important. If at any time you come be say you no dey pass urine at all for a whole day, make you come back, we go put catheter. Madam, you talk say the conking, the penis no dey stand. You want make e have this thing. Okay, make we do the blood tests wey we don talk. I go also check him hormone that they call testosterone. When those ones come back, we fit give am small tablets wey we dey call Viagra, wey fit help am. Okay, make una dey enjoy your sex life as una dey married. Okay, you get any question for me? Okay, you wan go start the medicine first? No problem. I go write the medicine for you. You go go lab, go do the blood test, okay? Make you try dey exercise, dey drink water, make sure you no dey smoke. Madam, you dey smoke? Okay, well done. You no dey smoke igbo? Well done, well done. Okay, and I go see you back in clinic in another 3 months. If anything worsen between now and then, make you come back sooner, okay? Well done.